de un toldo real, que lo que hacemos es llevando la energía desde el generador que tenemos aquí abajo por medio de los cables, la llevamos hacia el motor y con una reductora que está enganchada a varias poleas, haciendo que esto vaya hacia allá y hacia acá, y lo que conseguimos es que termine el mecanismo parándolo con los finales de carrera y un interruptor conmutador. Lo que tenemos aquí es una imitación de una lavadora real, que lo que hacemos es que con esta batería volvemos a llevar la electricidad hacia el motor y con nuevamente una reductora reducimos la velocidad a la que nos interesa, lo enganchamos aquí con un engranaje y finalmente presionando el botón cada vez que nosotros queramos lo que hacemos es que se mueva la lavadora. Y aquí lo que tenemos es una imitación de cómo subiría y bajaría una persiana utilizando un mecanismo de... Volvemos a utilizar lo mismo, se lleva la energía aquí al motor, la reductora, y esto se llama piñón cremallera, que lo que hace es que mientras esto rueda sube por la cremallera y finalmente vuelve a parar. Bien, no funciona. Vuelve a parar. Vuelve a parar exactamente en los finales de carrera.